Ya família, kel-li e kel-li nhos manda tranka na beat, N pasa pa da un splikason di di sénas ki gastu ta fla. Un gastu ten un gosi prubléma tanbe di família dentu kaza li, munti prubléma. Un gastu ta pensa so na faze asnera, txega mi sta fora kaza mésmu, un gastu sta mésmu tristi ku vida, ku tudu sénas, intende? Salve família, kel es manu Punga MC, pika dos pika. Antis nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha, dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Sima bu sabe, pika dos pika nunka ka ta disepsiona, nunka ta disepsiona, sempre ta traze vídeo pizar, pizar pa nhos família. Oji nu sen fala un asuntu mutu sériu sobri MC Tranka Fulha, kuzê ki sta ta pasa na se vida. MC Tranka Fulha ten un pensamentu Memu negativu pamodi sériu di séna ki sta kontise na família i ku antigu enprezáriu ki si nomi é Davis. Bu ntende? E tudu algen sabe ma Tranka Fulha tive un enprezáriu, tive un karera isilenti ku Davis. Nton, sima bu sabe, prublémas sta rilasionadu família di Tranka Fulha i ku Davis, se antigu enprezáriu. Dja N fla nomi dja, é pa N ka fla, ma tudu algen sabe ma se antigu enprezáriu é flanu di tal. Nton, es tive tudu prusésu djuntu, es fai susésu djuntu. Nton, gósi li. Tranka fulha fla ma broda sa ta fla-l un series di kuza mel ki poi na susesu. Mano, xa-m fla un papu retu li. Davis kantu di kontratu Tranka Fulha, Tranka Fulha dja bateba un milhon kuazi na YouTube. Tranka Fulha dja tinha susesu, ba ta intende un kuza? Tudu algen sabe ma kontratu ben dipôs ki Tranka Fulha stora ku kel múzika Ramedi Kornu. Nton, Tranka Fulha fla ma gósi Manu sa ta tenta pol pa baxu sa ta fla mel ki poi na susesu ki po tranka fla na susesu é el é povu é tudu kuza bu intende é kel kuza ki ser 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 monti artista na mundu interu ten stadu ta pasa ku manager ku empresários na longu di ses karera i tranka fulha sa ta fla ma el tene otus pisoas ki kre suportal ki kre pol la di riba ma manu ka sa ta dexa manu dja n fla un kuza abo dja bu mama. Otu dja mama, dexa otu mama tanbe, dexa broda vive, ka bu tranka na pe pamodi broda sa ta pensa so negativu, sa pensa so bo di prédiu, sa ta fika ku prubléma, tranka fulha sa ta parse un algen ki tene dipreson, bu intende? É dipreson, nhos ki sta di se ladu nhos apoia-l na kel momentu ki el sta ta prisiza li pamodi tantu minhoka ki broda sa ta pô-l na kabésa, é pur isu ki gaju kumesa ta fika ta panha dipreson. Pamodi broda fla, kantu bu staba ku mi i bu tinha susésu, bu tinha kel-li, bu tinha kel-la, gósi yo ba bu enprezáriu, bu ka sta faze susésu, bu múzika ka sta ta bati, kel kuza li ta kaba pa mexe ku si psikolójiku, bo ta ntende? I é isu ki N ten serteza ma sa ta kontise, pamodi broda sa ta mexe ku si psikolójiku, ma si ka ku el, ma el ka ta faze susésu ku otu séna, ma el ki pô-l na susésu, ma el ki da-l tudu power, ma el ki tenta da-l tudu ke ki ten. Bu sta intende un kuza? É kuza ki ta kontise na ramu artístiku, otus enpresárius ta brinka ku psikolójiku di artistas, artistas ta kaba pa fika frustradu. É kel-la ki sta ta kontise ku MC Tranka Fula rilasionadu ku si prublémas familiaris, prublémas otrus i gajus ten stadu kada vez más ta fika ku menti más fudidu. Ami si N ta fla, Tranka Fulha, manu, konsentra, konsiensializa, sabe kuzê ki bu sta nel, manu. Bu ben di zeru, bu odja undi ki dja bu txiga i. Gasta ta pensa na faze asnera, nton sa pidi Deus pa ka dexa-m faze kila. Gosi N ta ben obi kel i kel nha ex-empresáriu ten fika ta da munti koxi di mi, ten fla-m ma el ki pun di riba, ma el ki pun na susésu. Gosi ma ma el ma N larga-l da mô, kili kili kila. Bu sta intende? Sabendu ki mi N ganha, el e ganha. Bu sta intende? Mi N ganha, el e ganha. El e sa ta ben gosi dja pamodi kontratu é finda, dja ben otu timi ki kre ben kontrata-m pa pun más pa riba ladu da. E ka kre kili ki kila, e ta da munti koxa, ntende? Kes empresáriu, kes manager di gosi es si, gosi asi, si bu kre bai pa otu koisa, ka ta kre bai pamodi dja dja bu ta fika ka ninhun empresa na bu ntende? Nha manu, tora bu ponta, tora nha po, pamodi kila nha susesu, kila nha susesu é Dios, kila nha talentu é Dios, nton mi ki ta skodje ku ke ki N ta sta nha manu. Faze bu vida, N ta faze nha vida, ku N tenta da-m atrazu na nha vida no. Gosi bu ten porta pa abertu pa muntus skodje pa muntus paízis i da bu trabadju kada vez más valor, konsiensializa Susesu, si bu ka sta na susesu, trabadja, kontinua ta trabadja, otus son ta ben bu ta stora na merkadu otra vez. Nton, en termu di un empresáriu ta tenta pô pa baxu, manu, ka bu dexa, ka bu diminui, ka bu dexa gaju pô pa baxu. Ka bu dexa gaju mexe ku bu psikolójiku, manu. Kontratu dja kaba, dja kaba, manu. Kada kenha ta sigi pa si banda, mano, dexa broda vive, mano, kes eh, nhos dexa kumeru, mano, anos di Cabo Verde nhos kre mama, mano, ka bu kuspi na pratu ki nhos kumi, nhos tudu nhos kumi na pratu di kunpanheru, nhos ta ben kuspi na pratu di kunpanheru, senas ka ta fika fixi, mano. Davis, bo dja mama, tranka fulha dja mama, parse na kel tudu kuza di karera li, Davis mama mas ki tranka fulha, N ten serteza. Ma Davis mama más ki tranka fulha, ma se antigu enprezáriu mama más ki tranka fulha. Pode ser ki é ka Davis ki sta ta kansa-l kabésa. Bu sta intende? Mas tudu algen sabe rilasionadu ki poi ki da tranka fulha kes grandi help ma é Davis, se antigu enprezáriu, bu sta intende? Se manager. E Tranka Fulha também fla ma manager gosi me so mama na artista. Tudo mundo sabe, tudo mundo sabe. Tranka Fulha é um jovem humilde mesmo, antes começa humildemente, é que tinha noção di oji kel ki ten e ka ten noson di dinheru ki Tranka Fulha faze, N ten serteza ma Tranka Fulha ka ten noson disu, bu ntende? É pur isu ki Tranka Fulha fla ma el sta ben fala tudu sobri oji kuze ki pasa i bu ta odja na se rostu, na se kuza ma Tranka Fulha ka sta un pisoa dretu memu, gaju sta pur baxu, gaju sta dipresivu memu. Manu, konsiensializa, kumesa ta luta, kumesa da se forsa, manu. Nos ki ben di baxu nu ka pode abala ku konversas di otu. Nhos odja li, nu apoia anti foi tardi dimas. Odja pensamentu ki broda tene li, nu apoia, ka nu kritikal, nu apoia. Pamodi joven as ves ka ta ten konhesimentus di senas ki ten stadu ta pasa na si karera ou a si redor. Gosi dja fla mi atxa pesoas ki ten tardu kre apoial, kre suportal, ke lebal mas altu, ma broda sa ta trankal na pe. Manu vive bu vida. Dexa manu en pas, dja bu mama kel ki ten di mama, dexa otu mama tanbe, watu é ami dja N fla dja, ken ki ka kurti ba toka lata, mi N ta papia verdadi, mi é sen filtru, N ta fla kel ki ta pensa, kabuverdianus ta kre mama so es, abo dja bu mama, dexa otu mama tanbe, en ves di otu, bo mama kantu ki leiti staba doxi, staba gordu, kaxê staba gordu, nton dexa ken ki mama ki kaxê sta mas poku, ok, tranka fulha, forsa la konsiensializa, manu. Si bu ten prubléma familiar ku bu família, mano, tenta rezolve di manera forma pusível. Bu sa ntende? Bu família é bu família ki ta suporta-u na tudu momentu. Bu sa ntende? Prubléma ku bu enprezáriu, nhos ta rezolve undi ki da. Si nhos konta, nhos baza kunpanheru di soku. Ya, purki es fika ki fla, Fui!